Ñane ñe'ẽ guarani, nuestro idioma guaraní. El guaraní es el idioma oficial de nuestro país. Guarani ha'e ñane retã ñe'ẽ teete. Maitei, hola. Palabras nasales. En el idioma guaraní existen palabras orales y nasales. Son palabras nasales las que llevan las vocales nasales, ã, ẽ, ĩ, õ, ũ, ỹ. Y o las consonantes nasales, g̃e, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe. Por ejemplo, verbos nasales son sẽ, que es salir, maña, que es mirar, y g̃uahẽ, que es llegar. Estos verbos, al ser conjugados en ñande, en vez del prefijo ya, deben llevar ña. Por ejemplo, ñande ñasẽ, ñasẽ. Ñande ñamaña, ñamaña. Ñande ñag̃uahẽ, ñag̃uahẽ. Ahora conjugaremos el verbo nasal ñe'ẽ en el tiempo pasado o pretérito, agregándole la terminación kuri y ya está. En ñande diremos ñande ñañe'ẽ kuri. Así, che añe'ẽ kuri es yo hablé. Nde reñe'ẽ kuri es tú hablaste. Ha'e oñe'ẽ kuri es él habló. Ñande ñañe'ẽ kuri, incluyente, es nosotros hablamos. Ore roñe'ẽ kuri, excluyente, es nosotros hablamos. Peẽ peñe'ẽ kuri, es vosotros hablasteis. Ha'ekuéra oñe'ẽ kuri, es ellos hablaron. Lo único que cambió fue a, re, o, ña, ro, pe, o. Pero ñe'ẽ kuri no cambió. Vean cómo dice Ale. Pemañami mba'éichapa he'i Ale. Che añe'ẽ kuri. Nde reñe'ẽ kuri. Ha'e oñe'ẽ kuri. Ñande ñañe'ẽ kuri. Ore roñe'ẽ kuri. Peẽ peñe'ẽ kuri. Ha'ekuéra oñe'ẽ kuri. Che añe'ẽ kuri. Nde reñe'ẽ kuri. Ha'e oñe'ẽ kuri. Ñande ñañe'ẽ kuri. Ore roñe'ẽ kuri. Peẽ peñe'ẽ kuri. Ha'ekuéra oñe'ẽ kuri. Ahora conjugaremos el verbo nasal ñe'ẽ en el tiempo futuro, agregándole la terminación ta y ya está. En ñande diremos ñande ñañe'ẽta. Así, che añe'ẽta es yo hablaré. Nde reñe'ẽta es tú hablarás. Ha'e oñe'ẽta es él hablará. Ñande ñañe'ẽta, incluyente, es nosotros hablaremos. Ore roñe'ẽta, excluyente, es nosotros hablaremos. Peẽ peñe'ẽta, es vosotros hablaréis. Ha'ekuéra oñe'ẽta, es ellos hablarán. Como siempre, lo único que cambió fue a, re, o, ña, ro, pe, o. Pero ñe'ẽta no cambió. Vean cómo dice Fer, pemañami mba'éichapa he'i Fer. Che añe'ẽta, nde reñe'ẽta, ha'e oñe'ẽta, ñande ñañe'ẽta, ore roñe'ẽta, peẽ peñe'ẽta, ha'ekuéra oñe'ẽta. Che añe'ẽta, nde reñe'ẽta, ha'e oñe'ẽta, ñande ñañe'ẽta, ore roñe'ẽta, peẽ peñe'ẽta, ha'ekuéra oñe'ẽta. Las siguientes palabras y sufijos son nasales y siempre llevan la tilde nasal. Es decir, siempre se escriben así. Palabras nasales, peteĩ, mokõi, porã, okẽ, morotĩ, hũ. g̃uahẽ, g̃uarã, hag̃ua, mitã, ñe'ẽ, me'ẽ, ma'ẽ, ko'ẽ, peẽ, oĩ, akã, sẽ. Sufijos nasales, rõ, ohórõ, rã, tembiaporã, mo'ã, ojapo mo'ã, va'erã, ou va'erã, arã, he'i arã, ỹ, aguata'ỹ. Las partes del cuerpo humano. En la lección 5 aprendimos que cabeza es akã, ojo es tesa, oreja es nambi, nariz es tĩ y boca es juru. Hoy agregaremos estas partes del cuerpo. Cara es tova, tova. Cuello es ajúra, ajúra. Brazo es jyva, jyva. Mano es po, po. Piel es pire, pire. Vean cómo dice Alvarito. Pemañami mba'éichapa he'i Alvarito. Tova. Ajúra. Jyva. Po. Pire. Tova. Ajúra. Jyva. Po. Pire. Sophie nos recuerda que quien tiene fiebre, tos, falta de aire o dificultad para respirar, no debe salir de su casa, no debe ir al trabajo o a la escuela. Sophie ñanemomandu'a pe iñakãnundu, hu'u, ipytuhẽ asy ha ijuku'áva nosẽiva'erã hógagui, ndohóiva'erã omba'apo térã mbo'ehaópe. Al bebé Maxi también le gusta la canción Ñemitỹ. Mitãra'y Maxi avei oguerohory purahéi Ñemitỹ. Ñañemitỹ taheñói yvy ári tory, tojope kuarahy avatity, omyasãi mandyjúi panambi. Ñañemitỹ tahory ñande kéra yvoty, tog̃uahẽ tetãgua araite, topu'ã Paraguái. Y ahora Adri les va a pedir una vez más a todos los niñitos y niñitas que se queden en su casa. Ella les dirá, quédate en tu casa, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Y esto es todo por hoy. Ha ápeve ko ára. Hasta la vista niños, jajoecha jey peve mitãmimi. Mi nombre es David Galeano Olivera. Che cheréra David Galeano Olivera. Soy el profesor de guaraní. Che niko guarani mbo'ehára.